سلام دوستان، سلام بلن اوی بگمه گون اولمش یتی تویتن چپایت یاسن کویان دا فوتبوم دن کمی همین تایی من دا فوت Что-то детолик, уле, а мас фейк. Я не уле размаз, но детолик хочу пить, я не. Мана, чапки кая деда. Да, футбол. Она у келунга мен, она у байдыгу. Olum sütün çıksın, yağım çıksın. Yine yukarı bulayı yeniden koyayım. Abone bölümde. Kik kısmını çıkayım. Yüzde abone açı bize. Hayırdır.